Aray. Alagar ka ta walay paabek ko sika. Agi, maswerte ak, wala abek ko. Tutan kasi talaranan yo, anan to. Walay paabek ko sika. Agi, birdi. Inumen ko ya. Inumen mo tan, ah. Inda moy food coloring amo. Hindi. Talagang kolor to tan. Bali-bali. Labay mo na eh. Ano ko la, duga la? Duga la? Oo. Masamit. Masamit? Antam na to ya? Ni to na ya. Masamit ya to, ah. Birdin danum. Antam na to ya? To ta na. Sirit. Anyan, bali-bali taway to. Bali-bali taway to, anta sirit. On, masamit. Anta sirit, masamit. Paman sirit, ah. Sirit ko. Ah, kanyan masamit. Sirit, Gusting, aki masamit ay. Una, ta nanlapud tanay. Eh! Di masamit. Nantiris kan talaga. Eh, masamit, ah. Masamit, ah. Talon ti gagawaen mo. Yeah, ah. Inganid natan, ampetang ni ulo kod sika, ah. Agta ka ni aring. Pangulan yo pa yelo ya, pa ombetel. To pangula yelo, ah. Anong Ati ibabagam dia? Ni, siopa ti ibabagam, maipawil mo, ha? Siopa ti ibabagam, maipawil mo? Amay binais kon barang kinen kapitan. Binais kon barang. On. Amay, mula ringal ko katulangan ko, kuko kamo ay. On ta, say kuanko, "Inanarok si katulangan ko," kuanko. Tua ta ibabagam, ah? Oh. Bisi may aki katulangan ko. Ante ka, ma? Ne? Ampetang ni ulo kod sika, ah. Akin na. Gusting, ah. Akin na. Anton akin na, walay kasalanan mo diak. Anto tan lamet? Agmo anta? Agmo anta? Ya. Nilam ed samay labin sakey. Anto tan? Anton, anto tan? Ino so nilam nen labin sakey? Away ka eh. Anengneng mo sirin? Away ka! Anengneng mo sirin? Anengneng ta ka? Manaya, kitepetan mo ni ay. Ne, gala pa dia ay. Nanakar mo ta pati dita video okay, nanakar mo, ah? Agak ulat tan. Anto nakaula? Andi, agak ula. Anta sika may anengneng ko? Andi, angga tepet moy kapitan sa si Mayor. Tuyay. Akin et tepeten ko ray? O, manpapatrolya ra, kanyan no man ag nanengneng daat, agay laya. Sananey so walad isip to ya, balang to, mimi-video okay, Mayor. Pati sikaray lalanor mo dia, ah. Ne, sika may anengneng ko, kanyan sika. Ampetang a maong ed sulok ed sika. Akin na ni taso. Paano ko geten to ka? Atutan. Oy! Antoy! Ta walay nanaangob tod sika, katuwa dia. Ah? Walay nanaangob tod sika. Sananey angob to ya siak. Anto tanay? Mas masamit ay wadta sika. Ne, agmo ipapalingo, ah. Mas masamit. Akin masamit? Oh, pindang. Talaga, sika ni, ay, ay, agmo pipilosopo, ay, na? Artificial, yang panangan niya, wala siya kay. Akin ay, anto tan a? Hotdog. Ne, agmo papasudo tan a? Akin a? Agta ni asumpal. Agta ni asumpal. Agta ni asumpal. Pero inggapo ta la, wa. Agmo pipilosopo na. Oo, no, ta kalilipot sa puso-pusoen. Nabangatan ka, makakaaral ka lan ulat ta video ko ika. Ne, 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 maonya so gawa ko sika. Anto tan? Igawa ta kay abot. Sige, delikado, wala nga. Away ka latad sukong, sikatay mantongtong, baliwawa met siak ya maong. Agka la onaamot ta siak lay mansiudot, ompano igawaan ta ka lay abot. Ibaga met siak so tua, agka mantitila, ta anengneng kay tuaran matag. Kuan mo man overtime ka, tinupok ta ka diad video. Darling. Akin? Akin et kaukolan mo nin ikaw a maknaabot? Ay, natural, ikuko ta ka mabilay. Di duara lay abot ko. Akin duara lay? Wala la abot mo, san ikaw a muak lamet ya lima la. Eh! Pampamangil agmo anta? Ne, agmo ak papasyudo to, nata isyusyudo ta ka maong sika, ha? Darling, wala ni kerewen ko pa. Anto tan? No tuloyan mon putoten may toki. Ay! Itangal mo, ah. Bastos ka, Gusting! Amay-amay a totoo dia, amay-amay a ogogawan tayo, babagam. Sika ingen. Anto sika ingen? Oh. Ginawa mak ya, singa ako lawa di tabako, satan ay. Andi bali, ta nido maruman tabako. Akin ay? Di getget. Bastos ka, naynay. Ne? Ampetang ni ulo kod sika, ah. Akin a? Aliwliwa na anengneng kod tan. Akin a? Anto na akin a? Angakwal ka ni bii, ah. Talagan sika, walay sisi mo mo tan ed video, aliwan siak manengneng mo. Anto na aliwan sika? Aliwan siak. Sika. So, sika may anengneng ko. Akin a? Angakwal ka ni bii. Andi pa. Anto na andi pa? Anta siak so inakwal da. Anengneng mo tan, kababaing ka dia. Kababaing ka dia. Ta, ken, say nilaan ko manaanap ak na trabaho. Mananap kay trabaho, video kila mo. Antoy diferensya to, eh? Antoy diferensya to? Ambalbaleg so diferensya. Anto, apply mo man na trabaho, anggapo tay trabaho para sika? Wala man. Anto tan ay? GRO. GRO, tanga. Alaen ta ka sirin. Agla piga, ay. Agla piga sa ibagam, walay sisi mo man. Pasnok, pasnok ka la, pasnok. Lapud anggapoy trabaho. Oh, di, ikaw ko la mananap ka. Ta piatan na, andresen ka, naynay. Nananap ak samay, kian, kimmet, lima ak ed Dagupan. Nilooban kon ami, kian, ninengneng kon ami opisina ya, nayarian kon nalooban ya mantrabaho, kaput met. Lima kad Dagupan, kaput? On. Adi binmasil ka komon? Lima kad Urdaneta. Lima ak diman, amay-amay opisina nakar ko, ta onloob ak met diman. Puro kaput so opisina met. Lima kad Dagupan, puro kaput. On. Lima kad Urdaneta, puro kaput. On. Anto nagew ka lima, ah? Simba. Tanga. Wala kay simba, di anggapo opisina, kaput amin. Talanti, ta agko anunotan, ta natatarantak la. Pinmawil ak ed Dagupan. Nanakar-akar ak, ta mananap ak lamet na trabaho. Walay anengneng ko a kasulat, wanted, kuanto. Linmoob ak. Saman, tinepet ko may kien, may waman ed lamisaan. "Sir, sir," kuanko, "applyan ko pa tay wanted ay," kuanko. "Ha? Akin a, kriminal ka sirin?" kuanto. Akin a, anto tay nilooban mo, ah? Police station. Tanga. Ioprisim so laman mo, pian ipriso da ka. Lanti, andi, sir, andi, sir, abalang ko, walay trabaho dia, ta walay akasulat ya wanted, kuanko. "Sir, sorry," kuanko, makarak la lamet, marawi ak la, inmalis ak diman, police station. Dinasig ko opisina, walay lukas ya abanan ko. Kaloob ko, walay sekretary da ya wadman. "Miss, miss," kuanko, "manga-apply ak pay trabaho, ta manaanap ak na trabaho," kuanko. Nen, kinen, "Ay, duga-ruga," kuanto may bii, initdan to ak na papel. Papel? Anto tan na papel ay? Amay aanseran, oy. Aanseran? Test paper? Andi. Anto tan na papel ay? Walay anseran mo, Nami, Agi, kuanto. Nami? On. Paano name kanto? Aman, aman. Biodata, siguro tan. Ah? Biodata. Ay, oh, garapata ya to, ah. Anton garapata? Ah? Biodata. Ay, oh, bio ka, ano? Biodata. Garapata, may waman ed aso, tanga. Ay, man. Biodata. Oh, nala. Atay biodata, Gusting, amayamay ditan so anseran ditan. Ay, oh, antak. Amayamay, so wadtan ya akasulat yan, impeg ya sagutan mo. Ay, antak pa, say antam niya laing, say antam niya na, nay, nay, yun, tanga ak. Antak pa, walay anseran diman. Singa bilang a maunaan ay, anto man ay? Amay nami. Aliwan nami. Antoy? Name. Oh, kato na lamang. Anto inkargam ditan ed name? Gusting Tamayo, kuanko, insulat ko, check. Kuanto man? Agay. Ituloy ta. Age. Ay, sinulatan kon tampol. Anto inkargam ay? No age, kuanko. Akin et no age ay? Anta anggapoy age ko. O, pangaran. Aliwan sakit so tetepeten to. Antoy? Age, Gusting, tetepeten to no pigara lay taon mo. Pigara lay? Taon mo. Sikato tay tetepeten to. Tanga, may nanggaway biodata. Bakit, angay? Antatetepetan toy taon ko, age ko to. Anto komon ay? "How old are you?" Kuanto komon. Tanga. Pati atay nanggaway biodata, pinunoyan mo ni. Ituloy ta. Di ituloy mo. Address. "Yes," kuanko. Address, Gusting? Ay, ay, ay. Aki, yes, ay. Anta, addressan mo kaya lanang? Aliwan Andres. Antoy? Address. Ay, oh. Address, tetepetan to tan no iner so panaayaman mo. Ay, on, duga ta, ay, aliwa ya answer yo dia, ay, sir, kuanto. Oman yo ya, kuanto, say ikarga yo dia, no iner so panaayaman yo, kuanto siak, kinorek to man. Kinorek to? Ay, iniris ko man. Sinalatan mo? Sinalatan ko. Anto inkarga mo ay? Abong, kuanko. Akin et abong ay? Panayaman mo sirin eh. Diad karsada, agka talapos. Niloloko ra tay ubat mo. Anta sikato. Okay, sige, ituloy ta. Sex. Nanonotan ko tan. Singa, ken, sinmiudot man, ineseran ko. Akin et sinmiudot ay? Impawil ko, nen sinalotan ko man, ineseran ko man, impangol to siak may biodata man. Akin impangol to sika? Anta say insulat ko, "You like?" kuanko. Ay, bastos ka! Salatan yo tan, "Bastos kayo, bastos kayo, sir," kuanto. Bastos ka. Oh. Maong ta impangol dad sika, gunggunam. Amaw-amawan ak. Sige, umanen ko la sirin, kuanko. Sinalatan mo ko man. Sinalatan ko. Anto inkarga mo ay? Seven. Akin et seven ay? Anto yung supply six aga, seven. Aliwan number ya SIX. Tetepetan to tan SEX, Gusting. Ay. Atan man no antoy gender mo. Ay, no on. Singa bilang no laki ka, male. No siak et bii, female. Ay, man. Kanya, oh, sinalatan to, imbangat to ak la. Anto inkarga mo ay? Mali. Akin mali ay, male. Oh, sikato la man, dugay pambasa. Muantay mambasa. Pero dugay spelling ko. Anto spelling mo ay? Mali. Spell mo pa? Mali, mali. Tuantay man spelling. Ituloy ta. Citizenship. Naseran ko. Anto inkarga mo ay? Seiko ship. Kuanko nga. Akin Seiko ship ay? Anta Seiko relo, ed saman? Di Seiko, kuanko. Aliwan relo so tetepetan to, Gusting. Anto man ay? Citizenship, tetepetan to tan anto so nationality. Ay, no singa bilang sika et American, Chinese, Japanese, Filipino, German. Ay, on, kanya manaya, wrong lamet, iniris ko lamet, sinalatan ko lamet. Sinalatan mo? On. Anto inkarga mo ay? Italiano, kuanko. Akin Italiano ay? On, ata si tatay ko't Ita, si nanay ko't Ilocano, di Italiano sirin. Niloloko namin so ubat mo. Hindi pa. Wala na eh. Aya, civil status. Inaseran ko tan. Inaseran mo. Oh. Siguro aya, tugtuwa la tay ubat mo satan. Tugarugan lanang. Anto inkarga mo ay? With sidecar, kuanko. Civil status with sidecar? On. Akin a with sidecar ay? Akin may motor ay, no anggapoy sidecar to, single, kuanto? Wala asawak, di with sidecar. Kuanko man. Niloloko, aliwa. Antoy? Ne, agi gagawa mo luganan, single no anggapoy asawa. Ano wala asawa, married. Ay, tanga. Kanyan, wrong lamet. Aya, aya, amay wa matagey. Amay sangkaimportantian. Anto tan? Amay position. Ay, inansaran ko man. Position ko, oh, singa. Aya may a-applyan mo. Oh, antak pa. Antam? On. Anto inkarga mo ay? Abeba met. Siyempre, antak so kipapasen ko met. Anto tay abeba? Manager. Manager? Akin a. Mang-apply ka manager? Antoy diferensya to ay? Agka la akilem. Akin ay? Siopay nantiris ya mangalad sika manager? Oh, di amay kaparak ya nantiris. Agmo natetepeg, Gusteng, sika. Pati atay ompano atay pati ngaran mo, agmo antan ispillingan. Ay, ngaran labat, akin, kuanto spelling ay. Agay, sige pa, ispil mo pati ngaran mo ay. Antoy labay mon pan-ispil ko? Gabay ko, mother tongue. Mother tongue? Mother tongue. Sige. Mother tongue labat manaya. Mother tongue, so tungtungan ta. Oh. Ni anta da ra may ogogaw dia. Pay grade 1 ya angga grade 3 dia. Ano mo, amay-amay diay manaral. Amay, on. Amay-amay. On. Antam no anto tay mother tongue? Oh, siyempre. Anto tay mother tongue? Asawa ng father tongue. Eh, kuya. Akin asawa ng father tongue ay? Anta father, mother tongue, di wala asawa to sirin. Tanga, anggapoy asawa to tan. Ara anak da, antam so tawag to. Anto tan ay? Children's tongue. Angga Anggapoy asawa to tan. Ay, sirin. Mother tongue ko sing, atan may dialekto no usaren na saray ogogaw ed eskwelaan. Ay, sikato tan may uusaren dad medium of instruction, atan may Pangasinan. Awa, ogogaw. Pangasinan so usaren yo ed eskwelaan, anto? Antan ta maestra ya, ay. Ay, anta, ta nalapuan ko tan. Akin a classmate mo ra may grade 3? Andi met, no saman, anta mi la tan, anggan tepet mo iken, Mayor. Anta mi la tan, arana may katon. Katon? May libro, wala libro. Wala anta makaton. On. I-recite mo pa sirin. Neno mo? Sige, tipakan tayo, Gusting, ta man-recite. Tipakan tayo. Si Mama Marcos dumaralos, asawa to si Nana Remedios, masiba ra na tamos tan bangos, aliwa ra ya magastos. Baw. Tuya. Wala ni antam? Oh, siyempre. Sige na, sige na. Antak tan, ta bright ak saman. Bright. Sige, oh, sige. Sige. Tipakan ti laman si Gusting. Si Luis Malines, ulo to so kiskis, masiba na atis tan mais. Antaman? Andi. Oh, manaya, san tala so gamak, babala mo, tangaw-tangaw satan. Agay, sige, antam tay mother tongue, ah. Oh. Atan may nursery rhyme no dia ed English. Ay, oh, nursery rhyme. Nursery rhyme. Antam, amayamay lay Pangasinan na ibabangat da rad saray ogogaw natan. Ay, araratay imbabagam. Ay, pinmawil. Pinmawil, ay, pinmawil itan. Katon, kaukolan labat ya very proud tayod satay salita tayon Pangasinan. Oh, na. Sige, ituloy ta, ah. Sige, ituloy mo. Mother tongue. Mother tongue. Sige, i-recite mo pa may vowel na mother tongue. A, e, i, o, u. May consonant. Ba, be, bi, bo, bo. Uli mo pa may sampot. Ba, bobo. Bobo. Babo, ita, babasan ko anta bala, i-recite. Bobo. Agay, sige pa, may alphabet. A, ba, ka, da, la, ma, nga, na, pa, ra, sa, ta, o, wa, ya. Walay kulang mo. Walay kulang. Asirin. A, ba, ka, da, ga, ba, ra, ra, sa, ta, anggapo ya vowel mo. Ay, kulang man. Kulang. Akin, inaruman da la sirin. Aton inaruman, agda inaruman, atan may original, kulang ka. Ay, sirin. Ay, no saman, oman. Siguro, absent ak ed saman, kanyan nagpin. Paluso mo, ah. Sige, spelling. Spelling, mother tongue. Mother tongue. Iyo natad samay ngaran mo. Sige. Sige pa, spell mo pa ngaran mo ed mother tongue. Ga, o, sa, ta, i, na, ga, Gusting. Antam. Oh. Agay, singa ka mamaong, ah. Antam labat ya spelling na ngaran mo. Oh, ganto tay pa-spell mo. Sige, sirin. Antam. Oh. Sige. Ta siansia lan linma dia may aso ay. Onla ta ed saray nanduruman ayep. Ayep, ah? Ayep. Ayep, mother tongue. Okay, mother tongue. Spell, pusa. Pa, o, sa, a, pusa. Spell, aso. A, sa, o, aso. Spell, kanding. Ka, a, na, da, i, na, ga, kanding. Spell, baboy. Ba, a, ba. Ya. Akin ay kulang ay? Spell mo, papa-spell kod sika. Mairap pa, ibaga may Spell, baboy. Ba, a, ba. Mairap pa ituloy. Andi, onya lay gawaen ko ay, piano ag la ibaga man, awa. Paano tiga mo ay? Nengnengen ko la. Ano niya? Ba, a, ba. Hey! Iya! Nantiris ka talaga! Papa-spelling ko, labay mo, nengnengen mo. Anta mairap. Mairap. Walay ginto man si Sige. Salatan ta. Andi salatan. Spell dueg. Da, o, e, ga. Dueg. Spell baka. Ba, a, ka, a, baka. Spell kabayo. Ka, a, ba, a, ya, o, kabayo. Pastera mo. Ka, a, ba, a, ya, o, kabayo. Pulisa mo na eh. Ka, a, ba, a, ya, o. Pulisa mo na eh, pulisa mo na eh, pulisa mo na eh, pulisa mo na eh. Akin, tagadag, tagadag, ay. Eh, batik la may kabayo, pulos ka la, pulos, may. Papa-spell ko, pinabatik mo. Sika, pulos ka la, pulos. Sige, sampo la ya. Sige. Spell. Elepante. Elepante. E, la, e, pa, a, na, Ta. Eh. Anto ta man, bangat? Eh, ta sikatoy sampot to. Ambabangil ak mo, papa-spell man. Ah, sige, agmo la ispilen. Ta man-ekal la na litra. Ah, sige. Para, basa ma? On. Ah, ekalen ko may E ed unaan, antoy natilak? Lipante. Tak sumambasa. Ay, ekalen ko may la, antoy natilak? Ipante. Ekalen ko may E, antoy natilak? Pante. Ekalen ko may pante, antoy natilak? Nia la. Ompaway la. Akin ompaway la, oy? Mahirap la. Gusteng, no inekal ko may pante, antoy natilak? Eh. Akin agmo ibaga, ay? Akin agmo ibaga? Say. Ni ekalen ko may pante, antoy natilak? Balaybayan. Inekas mo. Sana na isunununoten yo man. Ah, sige. Wala ni tepet ko? Wala tepet mo? Ah, sige, tepetan ta ka pa. Ah, sige pa. Ah, anto tay, kinay, tawag mo samay laki ya elepante ay? Ah, di male elephant. Lakin elepante. Aliwa. Aliwa. Anto tan ay? Ilibrip. Akin ilibrip ay? Ah, anta amay elepante, mampapante, amay laki, di mambribrip, ilibrip, kuanto ah. Niloloko ray ibabagam. Ah, di pa. Ah, di pa. Ah, sige, sampot la ya. Wala tad English. Aya may, ano, sakey, antoy tawag mo? Singular. Singular. No amayamay, antoy tawag mo? Plural. Plural. Ah, sige. Sakey la ya tepet kod sika. Sakey labat. Ah, sige. Singular. Singular. Duck. Duck. Antoy plural na duck? Dakdakel. Akin dakdakel ay? Anta amayamay la ra, plural la, di dakdakel la ra. Kaya la ya. Ducks, kanta, karga mo labat na S. Ay, inuman da la. Anton inuman da la, ay, palusot la labat. Agmo anta. Ah, sige. Kunya ito ay. Agka kasapat. Asiren. Agka kasapat. Amyamay, aliway, aliway sagot mo. Anggapo ni. Pero, antam, Gusteng, amayamay so antak ya trabaho. Di sikay mantrabaho. Akin siak so mantrabaho, ay? Amayamay antam. Ah, di sika, sikatoy head of the family, kukukuan mo diyan, san siak so pantrabaho mo? Sige. Ah, sika, mantrabaho ka? On. Ibaga may trabaho, ibaga may propesyon. Ay, man. Subuken ta kad saya. On, on. No imbagak may propesyon, ibaga may trabaho. On, on. On. Antam la. On, antak la. Antam mautak la. On, mautak la. Antoy gawaen ta? No imbagam may imbagam, ibagak may ibagak. Akin ay? Anto may imbagam, a? Amay imbagak ed sika. Anto may imbagam, a, sika? Anto man ay? Awi ko, eh. Sika ang ibaga. Ibaga may trabaho, ibagam propesyon. Ay, oh, sige, siren. Okay. Understand? Understand. Okay, sige. Okay, sige. Ha? Hop! Nanduro man trabaho na totoo, takal mo ay nilasos o nilibo, iner may kulaan mo, abroad o diad baley mo, atakatak irayay propisyoy totoo. Walay ahente. Liber-liber. Negosyante. Manlalako. Karpintero. Akamartilyo. Sepulturero. Walad kamposanto. No announcer. Walad radyo. Electrician. Dia ed decor. Iyan moy todo-todon trabaho pian arigwa so bilay mo. Bangat na totoo. Maestra, maestro. No wala ed korte. Abogado. Naynay a natalod kaso. Abogado, abogado. Akin ay? Ay, natatalo, naynay. Managgawa na plano. Arkitekto. No establisimento. Inhinyera, inhinyero. No onya totoo, siguradon kuartay ikulabo. Tipak Pantan Siren! Thank you. Thank you! Nanduro man trabaho na totoo, takal mo ay nilasos Onilibo, iner may kulaan mo, abroad diad baley mo, atakatak irayay propisyoy totoo. Yan, Jose! Hey! Walad post office. Ay kartero. Malabanan. Poso Negro. Dia ed junk shop. Botilyaryo. Managpulet na tubo. Ay tubero. No wala ed dayat. Marinero. Dalem na dalin. Ay minero. Iyan moy todo-todon trabaho pian onalingwas so bilay mo. Kupkop na basura. Basurero. Managtambal na ayep. Beterinario. No peke ya recruiter. Managloko. Managreseta. Doktor, doktor. Managpinta. Pintor, pintor. No saya et beautician. Walad beauty parlor. No inatey la. Itutulor. No managpalar. Madam Auring. Ay, akin tay Madam Auring? Wala kansion ta. Sikat ya managpalar si Madam Auring. Wala agmo anta. Anto tan? Amin ya pinalaran nen Madam Auring anggapoy timwa. Kanyan managpalar, ta palpalaran. Yan eh. No dentista. Managpustiso. Litratista. Managlitrato. Terorista. Si Bin Laden. Espiritista. Si Vic Sotto. Akin Vic Sotto? Ay, sikat, walay pelikula nen Vic Sotto, Espiritista, ititle to. Ano? Saray managtambal. Albularyo. No walad kusina. Kusinero. Managlinis na karsada. Kamanero. No managlata. Ay latero. Manag-apiger. Mekaniko. No policeman. Walay paltok to. Managpaserser. Dumaralos. Analo ya ed lotto. Milyonaryo. Panguloy Pilipinas. Noynoy Aquino. Akatabako. Fidel Ramos. Say makuli-kuling punong barangay na Bakitiw. Punong Barangay, Romeo Tiguera. Salamat na balbaleg. Tipakan yoy suping. Tipakan. Thank you. Salamat. Thank you.